Цхинвалы йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ Габойты Иваны номыл футболон турнир. Уый уыд курдиатджын ӕмӕ номдзыд тренер. Габойты Иваны номыл турнир ӕрӕмбырд кодта командӕтӕ алыгъуызон районтӕй. Ардӕм ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, ахӕм спортивон традицитӕ ахъаз кӕй сты футболы размӕдзыд ӕмӕ популяризаци кӕнынӕн. Абон ӕцӕгӕн командӕтӕ ам не сты иуылдӕр, фӕлӕ йӕ райдианӕй мӕнӕ финалы уым чидӕриддӕр дзы хайад райста, уыдонӕн иуылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Бузныг мӕнӕ къӕзӕх куыд загъта, чидӕриддӕр ӕрбацыди мӕ хъазтытӕм бакасти, ӕви дӕр стыр поддержка у ӕфсадӕнтӕн дӕр. Турнир йӕхӕдӕг мӕнӕ куыд загъта, ӕвдӕм хатт уагъд цӕуы. Ӕмӕ горӕт иу, фӕлӕ районты хсӕн кӕй ис, уымӕн стыр ахсджиаг хъуыды ис. Президент арфӕ ракодта призертӕн дӕр ӕмӕ лидертӕм чи нӕ бахаудта, уыдонӕн дӕр. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ иннӕ аз уӕ спортивон ӕмвӕзад ноджы уӕлдӕр кӕй уыдзӕн ӕмӕ командӕтӕ та фылдӕр кӕй уыдзысты, банысан кодта Гаглойты Алан. Дменисы ауагътат фароны, Дменисы дӕр бакастыстӕм, уым дӕр тынг цымыдисон хъазт уыди. Абон дӕр стӕй боныгъӕд дӕр амыдта бон, кӕннод куы къӕвдавай, куы сывӕйын байдайы, фӕлӕ чи рамбулын байдайы, ӕви ахӕссын байдайы, уӕлахиздзинадмӕ фыццаг ном. Сауфарсы та ныл фидӕнмӕ дӕр хорз ӕрсӕвӕд, мӕ та фидӕнмӕ дӕр кӕсджыстӕм, чи рамбула, уыдонӕн хорзӕхтӕ дӕтджыстӕм, фӕлӕ иуыл иумӕ уӕлахиздзинад вӕйын байдайы иу миййаг. Уый тыххӕй мӕ кӕсы фӕнды районмӕ рамбула, алы район дӕр у нӕхи, алы районы адӕмтӕ дӕр стӕм иу. Чи рамбылдта, уыдонӕн иу хатт дӕр ма сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, призертӕн дӕр афтӕмӕ, иннӕтӕ та сӕхи сӕттӕ кӕнӕд сӕмӕ фидӕнмӕ призертӕн бахауой кӕнӕ турнир рамбулой. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстытимӕ размӕ. Турнирмӕ ма фӕуазӕг Габойты Иваны чызг дӕр. Уый зӕрдиаг арфӕ ракодта организатортӕн ӕмӕ архайджытӕн. Йӕ фыды ном рох кӕй нӕу ӕмӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц ахӕм масштабон спортивон мадзӕлттӕ. Хочу выразить благодарность организаторам данного турнира. Особую благодарность хочу выразить Бестаеву Казаху, который нашел столько сил и времени, чтобы организовать турнир в памяти моего отца Габаева Ивана Суликоевича. Также хочу поблагодарить всех участников, всех болельщиков, всех тренеров, которые также нашли время поучаствовать, прийти сюда. Габойты Оксана уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн, кӕй ссардта рӕстӕг ӕмӕ кӕй ӕрбацыд йӕ фыды номарӕн турнирмӕ. Хочу выразить огромнейшую благодарность главе государства Гаглоеву Алану Эдуардовичу, который нашел время прийти на данное мероприятие и поблагодарить всех участников. Благодарю всех, абсолютно всех. Спасибо большое. Габойты Иваны номыл футболон турнир у зынгӕ цау нӕ республикӕйы спортивон царды, ахъаз у футбол парахат кӕнынӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Ацы аз уагъд ӕрцыд ӕвдӕм хатт. Ерысты фыццаг бынат бацахста Цхинвалы районы командӕ, дыккаг бынат Знауыры районы ӕмбырдгонд командӕ, ӕртыккаг та Дзауы район. Уыдон иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, Туаты Давид, къуырийы цаутыл афӕлгӕст.